Botugi nigo bogokonya chinka kwegendereria buya ase baria bakobokora buya naende bagokora ase chinchera chiri chibwenderete nigo bakogesa mono ogoika gwa teknolojia ase oboremi nigo bono gwakonyire abaremi abange okora egasi yabo ase enchera yoboikiranu nabo iga ase obwororo ase bono barengete gokinia rigesa riabo. Murikito Vincent Monda nasangane gati yabaremi ase bono atwaregania roboti rokobwati igokero mwako gochikoera uri Nyasaye atoete oyo bwate ngoko yekegusi ebichuchu aratware bingepi 50 oyo bwate ngoko ya improved ebichuchu ebingepi aratware 250 kare chingoko nigo cyare kubeka amagena cyararira na guturagia ebichuchu korenda sengencho yebiro namagana yege teknolojia ebaho na begonjoka abarimi bande batebire tibari gotigwa magega goika bakende nebiro byabono ase baria babwatire teknolojia nigo bagoteba obuyamboro obonge ekero bagokora oboremi n'obutugi bwa matukaya. Julius Ongaga Onyancha no murimi naboigo umutugi bokuburukania kurwa matongo noti mugirango e county Nyamira ere niga guturagia magena aba ebichuchu elio o abarimi bande batuge gobona abarimi bakondetera magena nababekera ase machine ciane ciaturagia naba ebichuchu bachigokini ase chinga chiabo igo ne biasara ebiya bikogera omuremi engokeria bwateyemo amagena yekobeka aba ebichuchu achikoba chingoko chinyinge ase omochi ere ase ogoturagia chimashini chiaye chiekerero nigo chigoturagia ebichuchu goikanonya ne chiri 10 asokorra kwaye nigere buya chinga chitware tugo ye chingoko ekere ngoke gotoka ase omochi yokonyenya abana bomochi yokonyora mbuya bare nono mogeni kagosioka kare sumu ari omogeni akonyenyeruoria seme ye chingoko twanyarire korenda ase obonda bwo korosini kama ase family na obonda bwo koigotie familia food security tokonyara konia ngokonya abana bao mbari konyenya ya mobari igo naende ntorendete chi familia soko igota kurwa ase chinga na korosi chibesa Henry Muturiro Sasi no murimi kurwanya Kenimo Nyamusi wabeiro mutugi bwe chingoko emyaka 10 bono nigo akoreta magena na guturagia iria nyore etugo asobonge niga goteba ekera guturagia ase machine ye incubator tari konyora asarende giagera ngoko na bera asunyiko nyaonchora tugoturagia magena tonyore bichuchu lakini ga kwarentire digana rira kubendiria ritanyorete tuwani lakini ari anyorete tuwani onse pia guturagia kando no guturagia ebichuchu Julius nasimegete chinyanya ase greenhouse egento boiga gosegeta bari banchito boremi bairanire chinyomba bunechi bunenjera ya moyo gokinya rigasa ri chinyanya igo bono gusiga igo muntu otagete gosimeka chinyanya igo tokomoeresa embrace technology yeye abeke greenhouse na beko mokonya go produce nyanya umwako motanga no yokabere no rora abe garamege kugera bado chibasiri gwatumegete nchireirana lakini umwako gatatu gochimoino okonyora gwachakire konyora bone faida kurwase greenhouse eri yao naende goikobwatire nde obosemia kurwase abantu bari abataalamu egere basemia omuntu na kiago chiko korenda chinyanya paka chikechi nonyarira barito likwegerera oboremi amo n'obutugi Julius niga goteba elio oboremi amo n'obutugi bokorie buya nigere buya abantu barigio obosemia bwokwemanya aria bagoche gokora ase oboremi n'obutugi obwo ekerangurigereri ikagusi biroberirie ito ense ito ya gusi na bere ense ngia sana ase gokora amang'ana y'oboremi lakini egente ekemo nkorora abantu baito bagokora mono obosiereri babwate borobonge mbari kogenda bari gisemina na kibatakire gokora bona abagusi baito nche egento nkobasomia negente ekemo iga gotagete gokora gento kende gionsi igoro y'oboremi egente egetang'ani korarigia chisemia obosemia kurwa ase abataaramu na bari bakorire egento eke naende bagekorera ase enchera ere engiya egerekero gochigokora okora ase enchera ere engiya egochigokoe faida obwamate gati abasae ne teknolojia negento gekomacha gosana buya nigo omuremi oyo agosegeta abasae baire chingaki chabo buya elio kwemanya ebinto biria biraba obumanyi bwokwegendereria ase obogima igekegori egegeke ngoketebina chisimie chiachire chia siku ici chitumike sana ase faida yogosoma igoro y'oboremi naende egento kende chiteknoloji ichi chiachire ase oboremi muna bono roche machine ekorarera amagena yaturagia bache tobasomi na kichi machine ichi chikorendwa egere ba embrace na baro bagore chi machine munechi egere batumeke technology ase okoinikirisia oboremi ase chinga chiabo chinse chiria chigokora oboremi nabo igo obotugi ase enchera yekerero buna Israel nigo chiorokirie omorio muya bwepara yokweyagacha gitorabwatie chinchera bunechi nabo togoikera amaroro y'omwaka bwa 2030 aria arengete goseria enchara elio tonyore ndagera ase obonge. Vincent Monda, Ensoko TV.